armas publik , tõuseme kõik püsti ja teeme täpselt nii , nagu meie teeme . ja julgemalt , julgemalt , julgemalt tõuse püsti . ja näitame , kus on väljapääs . ees , taga , külgedel ja vahel võib ka istuda . ees , taga ja külgedel ja võib ka istuda . Kallis Tanja , vaadates su silmi , näen ma imeilusat inimest , kes on mulle alati meeldinud , keda ma olen armastanud ja kes on mulle alati olnud see kõige hingelähedasem inimene , keda ma siin tunnen . Kallis Helin , mõeldes sinule , kaotan ma alati pea ja sinu silmadesse võiksime uppuda iga päev . Ja nüüd tahaksingi lausuda need read . Kas sa tuleksid mulle naiseks , kallis Helin ? Kallis Janne . Kiibe , kiibe , kiibe ,